przebędzie, nie lech przyjmą cię męczennicy i wprowadzą cię do krainy życia wiecznego. Chmury niebiańskie niechaj cię powodejmą i z Chrystusem zmartwychwstałym miej radość wieczną.
krzywy świat, będę widział Boga. W krainie żyje cia, będę widział Boga. Miłuję Pana, albowiem usłyszał głos mego błagania. Bo skłonił ku mnie swe ucho w dniu, w którym wołałem. W krainie żyje cia, będę widział Boga. Poplutły mnie więzy śmierci, posięgły mnie pęta otchłani, ogarnął mnie strach i łodręka, ale wezwałem imienia Pana. Panie, ratuj moje życie, w krainie życia będę widział Boga. Pan jest łaskawy i sprawiedliwy, Bóg nasz jest miłosierny. Pan strzeże ludzi prostego serca, byłem w niedoli, a On mnie wybawił. W krainie życia będę widział Boga. Wróć, duszo moja, do swego spokoju, bo Pan dobrociwy świadczy. Uchronił bowiem moją duszę od śmierci, oczy od łez, nogi od upadku. Będę chodził w obecności Pana w krainie żyjących. W krainie życia będę widział Boga. Ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem, jestem w wielkim uciekinstwu. I zalękniony wołałem, każdy człowiek jest kłamcą. W krainie życia będę widział Boga. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczy? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. W krainie życia będę widział Boga. Tym sługą, synem Twojej służę mnie. Będę dał Twoim pandanie, aby złożyć na Pana pozwolę i pozwolić na Pana. Kraginie życia będę widział Boga. Wypełnię my śluby dla Pana przed całym Jego ludem. W dziedzińcach Pańskiego domu pośrodku Ciebie, Jeruzalem. W krainie życia będę widział Boga. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W krainie życia będę widział Boga. Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała ludzkiego, z wiarą błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszego brata wskrzesił w chwale i powołał go do społeczności świętych. Prośmy o to w cichej modlitwie. Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą, módlmy się wspólnie do Zbawiciela za naszego brata. Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza. Pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią Jerzego. Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia, obdarz naszego brata życiem wiecznym. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty obiecałeś zbawienie pokutującym, wprowadź naszego brata do nieba. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty obmyłeś naszego brata wodą chrztu i w sakramencie bierzmowania obdarzyłeś go Duchem Świętym. Przyjmij go do grona swoich wybraganych. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci naszego brata. Daj nam pociechę płynącą z wiary i umocnij w nas nadzieję życia wiecznego. Wysłuchaj nas, Panie. Zjednoczeni z wszystkimi wiernymi, którzy nas poprzedzili do wiecznej ojczyzny, módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty dajesz ludziom życie i zmartwychwstanie. Wysłuchaj prośby, które my grzeszni z bólem zanosimy za Twojego sługę Jerzego. Wyzwól go z więzu śmierci i daj mu udział w radościach raju z Twoimi świętymi. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Ojciec wszelkiej pociechy, który stworzył człowieka i dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania. Amen. Niech Bóg udzieli żyjącym przebaczenia grzechu, a wszystkim zmarłym światła i pokoju. Amen. Niech Wam da szczęśliwe życie wieczne z Chrystusem, który prawdziwie zmartwychwstał. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Niech Bóg da Tobie pić ze źródła wody życia. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan Cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju. Jerzy! O, mamy zbyt głośno. Chciałem Ciebie pożegnać razem z przyjaciółmi, którzy przyjechali tutaj. Tak trochę z Twojego świata. Zawsze lubiłeś benzynę, zapach benzyny, spalin, samochody. To było Twoje życie. Ci ludzie, którzy tutaj dzisiaj są, którzy żegnają Ciebie, pamiętali będą Ciebie na zawsze. Spoczywaj w pokoju. Złożymy ciało naszego brata w grobie, ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo swojego ciała uwielbionego. Ufamy, że wskrzesi ciało naszego brata Jerzego, gdy przyjdzie w chwale. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie słodyczy i nadziejo nasza witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc, na tym łez padogole. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosiernego czy Twoje, na nas zwróć. A Jezusa, błogosławionego owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu naga mokasz. O go, łaskawa,
Ogogo litościwa, ogogo błogosłodka, Panno Maryjo. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj będzie pochwalony Jezus Chrystus.